Haino hai chasal hor diboro lahar patimungo kwlaiwi themrajak Akash Chakma mungwi khoroksa borok. Patimung Madhupur Electricity Department tangnok bwskango. Paithago fire service ni adongrok thangwi sago dukhu manaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha GB sakham nogo. Sal phaikha hwnkhe no kaisa khe kaisa thaio lahar patimungo kwlaiwi thwimani eba sago dukhu manmani koktwma kasui phaio. Abo hai kheno haino hai chasal hor diboro lahar patimungo kwlaiwi themrajak Akash Chakma mungwi khoroksa borok. Patimung Madhupur Electricity Department tangnok bwskango. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Aboni yagulo fire service ni adongrok thangwi sago dukhu manaino belai twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo. এখন মধুপুর থেকে আমরা বিশালগড়ের ফায়ার ব্রিগেডের একজনরে নিয়ে আইছে। তারার কথা অনুযায়ী হে বাইক অ্যাক্সিডেন্ট করছে। তো আমরা এখানে যখন আইছি, আমরা দেখলাম হের ডান হাতটা একদম, লাইক, পুরো সোয়েলিং হইয়া বেন্ড হয়ে গেছে। হের পায়েও মনে হয় দুইটা তিনটা ফ্র্যাকচার হয়েছে, থাইয়ে, লেগে, আর কপালেও একটা জায়গা ফুলে আছে, মানে হের ব্রেনেও ব্যথা, মানে স্ক্যাল্পেও ব্যথা আছে, ট্রমা হয়েছে। আমরা তো এখানে প্রাথমিক যা আছে দিয়ে সেটা এখন জিবি রেফার করছি। কি নাম ছেলেটার? আকাশ চাকমা। বাড়ি কোনখানে? মেলাঘর। আমাদের বিশালগড় ফায়ার সার্ভিসে মধুপুরে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে ইলেকট্রিক অফিসের সামনে, এমন খবর আছে। আমরা সাথে সাথে ছুটে গেছি, এসে দেখছি একটা বাইক নিজে নিজে, লোকাল পাবলিক কইছে নিজে নিজে অ্যাক্সিডেন্ট করছে, একটা বাইক পড়ে রয়েছে এবং পাশে একটা রোগী পেশেন্ট পড়ে রয়েছে, খুব সিরিয়াস অবস্থা, একদম পাটা একদম আলাদা হয়েছে, একদম ভেঙ্গা মনে হচ্ছে, একদম ভেঙ্গা রয়েছে। কি নাম? ওর নাম হচ্ছে আকাশ নোয়াতিয়া। বাড়ি কোন জায়গাতে? বাড়ি মেলাঘর। মানে অ্যাক্সিডেন্টটা কিভাবে হয়েছে? Self accident. Local public কইছে সেলফ অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, আমরা তো দেখছি না ঠিক কিভাবে হয়েছে। এখন আপনারা কই নিয়ে এসেছেন? আমরা রোগীটারে এনে এসে বিশালগড় হাসপাতালে admit করছি। Patimungno twi koktwmani bisingtwi teibo sawi mankha Akash Chakmani sago belaino dukhu mankha hwnwi. Paithak koktwma swijakmani joratwi sago dukhu manaino tabuk GB sakham nogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. Bishalgarhni simi jiboni kokthum chini khorang.